commandant suprême de la 14e Légion. Ce que vous allez entendre est mon histoire. Mon histoire commence sur la planète Barbarus. L'air ici n'a jamais été fait pour les vivants. Il s'infiltre dans les poumons comme une lame invisible, ronge la gorge, éteint la voix. Chaque souffle est un combat, et chaque victoire ne dure que le temps d'une inspiration. Je suis né dans ce brouillard, et je ne l'ai jamais quitté. Les mortels qui vivent sur les plaines en contrebas l'appellent la brume noire. Moi, je ne l'ai jamais nommée autrement que mère. Elle m'a façonné, elle m'a endurci. Elle m'a appris que l'existence est une maladie que l'on endure, jamais un cadeau que l'on reçoit. Je ne sais pas qui furent mes vrais parents. Peut-être des paysans des vallées, peut-être des prisonniers des hauteurs. Je me souviens que des mains froides qui m'ont soulevé un jour de pluie acide, et d'une voix profonde qui a dit « Celui-là respirera ». Cette voix appartenait à celui que j'allais appeler père, mais qui ne fut jamais qu'un geôlier, un seigneur de Barbarus. Il était immense, même à mes yeux d'enfant. Cuirasse soudée à sa chair, visage marqué par des plaques d'os et d'acier, sa silhouette se détachait comme une ombre plus sombre encore que la nuit. Sous sa garde, j'ai appris à survivre, mais aussi à servir. Sa forteresse se dresse sur les pics empoisonnés, là où l'air est si saturé de toxines que nul humain n'y survit. Mais moi, je respirais, pas sans douleur, jamais sans ce feu qui brûlait mes poumons, mais je respirais. C'était mon premier privilège et la première marque de mon isolement. L'enfance ne m'a offert ni jeu ni tendresse. Mes jouets furent les armes qui me mettaient entre les mains. Mes leçons furent les cris des serviteurs qui livraient à ma lame pour éprouver ma force. J'appris à manier la faux bien avant de comprendre pourquoi le blé pousse ou pourquoi la pluie tombe. Et chaque soir, il venait inspecter mes progrès. Muet, pesant, juge implacable. Pourtant, il ne me frappait pas. Sa cruauté était d'un autre ordre. Il m'enseignait à voir les faibles comme des bêtes inférieures et les forts comme des rivaux. Il m'apprenait que le seul droit qui existe est celui qu'on arrache de ses propres mains. Mais au-delà des murs, au-delà du brouillard, je savais qu'il y avait autre chose. Parfois, depuis les hauteurs, je voyais les lumières tremblotantes des villages humains. Elles semblaient si fragiles, et pourtant, elles brillaient dans la nuit comme des étoiles. Je me surprenais à les fixer, à imaginer la chaleur derrière ces murs de bois, les rires des enfants qui ne toussaient pas à chaque respiration. Et déjà, une question s'insinuait dans mon esprit. Pourquoi l'homme qui m'avait sauvé de la mort me tenait-il prisonnier? Pourquoi m'interdire ce monde qui, de toute évidence, m'attirait? Il ne répondit jamais, mais je compris peu à peu que son silence était un aveu. En bas, il n'aurait plus été un dieu.
enfant. Mais je n'en étais déjà plus un. Sur Barbarus, l'enfance est un luxe réservé à ceux qui meurent très jeunes. Les autres grandissent dans l'ombre des forteresses. Mon monde était fait de murs suintants et de couloirs où le métal grinçait comme un animal blessé. L'air saturé de vapeurs nocives peignait mes rêves de couleurs malsaines. Les rares fenêtres donnaient sur un ciel de plomb, strié de vent chargé de toxines. Mon père adoptif, ou plutôt mon maître, ne m'enseignait pas la compassion ni la justice. Il m'enseignait l'endurance. Tu ne vivras pas plus longtemps que les autres, disait-il. Mais tu pourras tout supporter jusqu'à la fin. Ces mots étaient une promesse et une condamnation. Je grandissais parmi les autres créatures qu'il avait façonnées. Des gardes massifs, bardés d'implants, les chairs altérées pour résister au poison. Ils me regardaient avec une forme de respect distant, car je partageais leur résilience naturelle. Mais je voyais dans leurs yeux la même soumission silencieuse. Nous étions tous les produits d'un seul artisan. Les entraînements commençaient à l'aube, dans la pénombre où la lumière des torches se noyait dans les brumes. Il m'armait de faux trop grandes pour mes mains, de lames mal équilibrées, et exigeait que je les maîtrise comme si elles avaient été forgées pour moi. Chaque coup mal porté se payait d'un duel humiliant contre un garde plus fort, plus rapide, plus impitoyable. Au fil des années, mes muscles se formaient, mes réflexes s'aiguisaient, mais autre chose se développait en moi. Une voix intérieure. Elle murmurait que tout cela n'avait pas pour but de me préparer à vivre, mais à servir, que mon existence entière n'était qu'un prolongement de sa volonté. Cette voix, je tentais de l'étouffer, jusqu'au jour où elle devient un cri. Ce jour-là, il me mena dans les profondeurs des prisons. Les cellules étaient remplies d'humains capturés dans les vallées. Ils toussaient, vomissaient du sang. Certains rampaient encore, cherchant un air qu'ils ne trouveraient jamais. Il me demanda de choisir un d'entre eux et de l'abattre. Je refusai. Il ne dit rien. Il me poussa simplement dans la cellule et ferma la porte. Le brouillard des geôles s'infiltra dans mes poumons, plus dense et plus âcre que tout ce que j'avais respiré jusque-là. Les prisonniers m'encerclèrent, désespérés, affamés. J'ai tenu un jour et une nuit. Et quand il rouvrit la porte, je me tenais seul au milieu de corps sans vie. Il appela cela une leçon. Moi, j'appelais cela un vol. Il m'avait volé quelque chose que je n'ai jamais retrouvé. Peut-être mon innocence, peut-être ma foi en un autre chemin. La forteresse dominait les vallées comme un vautour posé sur un cadavre. J'avais grandi à ses ombres, respirant un air qui eût tué n'importe quel homme des plaines. Mais à force de regarder vers le bas, vers ces points de lumière qui perçaient la nuit, il arriva un jour où je ne pus plus rester. J'ignorais ses ordres. Je descendis seul, à pied, sans escorte, armé seulement de ma fougue et de l'orgueil de croire que rien ne pouvait m'arrêter. La
La brume s'éclaircissait à mesure que je m'enfonçais dans les pentes, et je respirais pour la première fois un air qui ne brûlait pas mes poumons. C'était presque douloureux. Les villages apparurent comme des oasis dans le désert de roches et de cendres. Mais au lieu d'arbres et de rivières, c'étaient des maisons de bois noirci, des champs maigres, des visages creusés par la faim. Les hommes, les femmes, les enfants me fixaient avec une peur mêlée d'incrédulité. Ils savaient que ceux des hauteurs n'étaient pas leurs alliés. Pourtant, ils ne furent pas. L'un d'eux, un vieil homme aux mains calleuses, osa même m'adresser la parole. Sa voix tremblait, mais pas de peur. C'était la voix d'un homme qui a vu tant de choses qu'il n'a plus rien à perdre. Il me parla des raids nocturnes, des enlèvements, des jours où le brouillard descendait si bas que nul n'osait sortir. Il me parla des cris qui montaient des montagnes la nuit et que tous faisaient semblant de ne pas entendre. Ce soir-là, ils m'offrirent un bol de soupe claire. J'étais assis parmi eux, les genoux repliés comme un homme qui ne sait pas s'il est invité ou prisonnier. Ils parlaient peu, me regardaient beaucoup. Dans leurs yeux, je lus la même question. Étais-je leur bourreau ou leur sauveur? Quand je repris le chemin du retour, quelque chose avait changé. Les murs de la forteresse me parurent plus étroits, son air plus lourd. Et chaque fois que je croisais le regard de mon père, je sentais que la distance entre nous grandissait. Je commençais à m'entraîner seul la nuit, loin de ses yeux, non plus pour plaire, mais pour me préparer. J'affûtais ma faux comme on polit un serment. Je savais désormais pourquoi je me battrais, pour que les lumières des vallées ne s'éteignent jamais. Ce fut à ce moment que naquit en moi la conviction qui ne m'a plus quitté. Tout tyran peut tomber, même ceux qui se croient immortels. La première fois que j'ai levé une armée, elle n'avait pas de bannière. Seulement des visages émaciés, des mains calleuses, et dans chaque regard la même faim. Celle de respirer librement. J'avais quitté la forteresse pour ne plus y revenir. Dans les vallées, je marchais de village en village, parlant peu, écoutant beaucoup. Les hommes me jaugeaient, incrédules qu'un être des hauteurs puisse se tenir à leur côté. Les femmes me dévisageaient comme pour deviner si j'étais humain ou autre chose. Les enfants, eux, ne détournaient pas le regard. Ils n'avaient pas encore appris à craindre. Je leur parlais de liberté, pas comme une promesse lointaine, mais comme une dette que nous pouvions recouvrer ensemble. Ils savaient manier les fourches, les marteaux, les haches de bûcherons. Je leur appris à tenir un mur de bouclier, à frapper d'un seul geste, à reculer sans rompre les rangs. Ce que je leur donnais, ce n'était pas la force, c'était la discipline. Premiers affrontements furent des petites victoires. Nous frappions vite, la nuit, contre des patrouilles isolées. Les gardes des seigneurs tombaient dans nos embuscades. Leurs corps disparaissaient dans les fosses ou les rivières noires. La peur changeait de camp. Mais les seigneurs n'étaient pas des hommes ordinaires. Chacun était une montagne d'acier et de chair corrompue, enveloppée d'un halo toxique qui tuait avant même qu'ils n'abattaient leurs lames. Leurs silhouettes étaient visibles de loin, comme des statues qui avançaient dans la brume, inexorables. Plus nous montions vers l'école, plus l'air se chargeait de poison. Mes hommes tombaient par dizaines, suffoqués, crachés en sang noir. Moi seul pouvais marcher encore, chaque pas plus lourd que le précédent, chaque respiration un coup planté dans mes poumons.
bout de ce chemin, il y avait lui, mon père. Sa forteresse se dressait comme une dent brisée dans le ciel gris. Je m'étais juré de gravir ses marches, de lui planter ma faue dans la gorge et de le regarder s'effondrer. Mais, à mi-hauteur, le brouillard devint si dense que même mes poumons cédèrent. Ma vision se brouilla. Mes jambes refusaient d'avancer. J'étais à quelques dizaines de mètres de lui et je tombais à genoux. Je crus mourir là, étranglé par l'heure même qui m'avait vu naître. C'est alors qu'une autre lumière fendit la brume, éclatant, silhouette immense, pas celle d'un seigneur, celle de l'empereur. Il me prit dans ses bras comme on recueille un enfant égaré, et dans son sillage, mes ennemis tombèrent comme fauchés par un vent divin. Ce jour-là, la victoire fut sienne, et ma vengeance brisée. On dit que la victoire efface tout, la douleur, la peur, la honte. Ce sont des mensonges pour consoler les faibles. La victoire ce jour-là ne m'a rien laissé, sinon un vide plus vaste que les vallées de Barbarus. Les seigneurs étaient morts ou en fuite, les villages célébraient l'aube comme on célèbre un miracle. Les survivants m'appelaient libérateur, mais quand leur chant montait jusqu'à moi, je n'entendais qu'un écho amer. Ce n'était pas mon nom qu'ils scandaient, c'était celui de l'empereur. Il se tenait là, drapé d'or, comme un soleil étranger posé au milieu de ma nuit. Dans ses yeux, il n'y avait ni fierté ni reproche, seulement une certitude tranquille, comme s'il savait depuis toujours que Barbarus lui appartiendrait tout comme moi. Il me parla de l'humanité unie, d'une croisade qui allait réunir les mondes perdus. Il me dit que ma place était à ses côtés, que ma force servirait à protéger non plus un seul peuple, mais des milliards. J'aurais voulu lui cracher à la figure. J'aurais voulu lui dire qu'il m'avait volé ma vengeance, mon combat, mon droit de tuer de mes propres mains, celui qui m'avait façonné. Mais ma voix se brisa, comme elle s'était brisée dans les brumes de la forteresse. Alors je me tus. Et dans ce silence, je compris que je n'avais plus le choix. Car derrière son discours, je voyais autre chose. La même certitude implacable que celle des seigneurs de Barbarus. Lui aussi régnait depuis des hauteurs où l'air est trop pur pour que les hommes ordinaires puissent y monter. J'acceptai donc, non par conviction mais par nécessité. On me donna une armure, une légion façonnée à mon image, et un titre, primarque. Mais dans mon cœur, rien n'avait changé. J'étais encore cet enfant des brumes, arraché à son combat, forcé de marcher sous une bannière qui n'était pas la sienne. Je jurai alors que jamais je ne plierais l'échine devant un autre maître, pas même celui qu'on appelait empereur. Il m'avait donné un nom de guerre, Mortarion, seigneur de la Deathguard. Ma légion n'était pas née sur Barbarus, mais je l'ai façonnée pour qu'elle emporte l'âme, dure, silencieuse, inébranlable. Je rejetai les titres pompeux, les honneurs vides, les parades d'apparat.
guerriers n'avaient pas besoin de dorures pour inspirer la peur, ni de chants pour se souvenir de leurs serments. Ils avaient besoin d'une seule chose, survivre encore et encore, là où tout autre soldat aurait succombé. Dans chaque campagne de la Grande Croisade, nous marchions en première ligne, avançant sous des pluies acides, dans des vents toxiques, au cœur de jungle où chaque souffle portait la mort. Là où les autres demandaient des masques, nous n'avions que nos poumons. Là où les autres faisaient halte, nous continuions d'avancer. Mes frères primarques me regardaient comme une énigme. Certains me respectaient, d'autres se détournaient avec dédain. J'ignorais leurs intrigues et leurs disputes. Leur monde de palais et de conseils ne m'intéressait pas. Je n'avais d'estime que pour ceux qui combattaient en silence, les pieds dans la boue, la main crispée sur une arme qui ne tremblait pas. Mais même au cœur de mes victoires, je sentais l'onde de l'empereur peser sur moi. Ses ordres étaient précis, implacables. Il parlait de libération, mais ses méthodes ressemblaient trop à celles des tyrans que j'avais renversés. Les mondes que nous sauvions se pliaient à ses lois, perdaient leur langue, leurs coutumes, leurs dieux. Et parfois, dans la nuit des campements, je me surprenais à me demander si nous n'étions pas différents des seigneurs de Barbarus, ou simplement plus efficaces. J'enseignais à mes hommes qu'aucun dieu, aucun empereur, aucun primarque ne devrait être vénéré. La seule loyauté devait aller à ses frères d'armes, à ceux qui se tiennent côte à côte lorsque la tempête éclate. C'était ma manière de résister, bâtir une légion dont l'âme m'appartiendrait, même si ses corps servaient l'Imperium. Mais une tempête approchait, et lorsque ces vents se levèrent, mes hommes et moi aurions à choisir, marcher encore ou plier le genou. L'hérésie d'Horus. Je n'emploie pas ce mot comme le font les scribes de l'Imperium avec leurs sermons et leurs menaces de damnation. Pour moi, ce fut simplement la guerre, la plus vaste, la plus implacable et peut-être la plus vaine que j'ai jamais menée. Horus m'avait tendu la main, pas comme un seigneur qui exige, mais comme un frère qui comprend. Il parlait de liberté, de briser le joug d'un empereur qui régnait depuis ses hauteurs dorées, coupé des réalités du champ de bataille. Il savait toucher cette corde en moi qui vibrait depuis Barbarus, la haine de tout tyran. Alors, j'ai marché à ses côtés. Mais les idéaux sur le chemin s'effritent. Plus nous avancions vers Terra, plus je voyais dans nos rangs ce que je croyais avoir détruit. La cruauté gratuite, les massacres qui n'étaient pas dictés par la nécessité, mais par la soif du sang. Certains se jetaient dans les bras des dieux du Warp, cherchant puissances et promesses d'immortalité. Je détournais les yeux, refusant d'écouter leurs murmures. Puis vient la traversée. Nous devions frapper vite. Mais la tempête du Warp s'abattit sur nous comme un piège invisible. Le temps se distordit. L'air lui-même devint poison. Mes hommes tombaient, toussant des miasmes verts. Leurs armures rongées de l'intérieur.
Aucun remède, aucune prière ne les sauvait. Et moi, qui avais juré qu'aucun de mes frères d'armes ne mourrait seul, je les regardais pourrir vivants. C'est alors que lui parla, pas l'empereur, pas Horus, une voix d'une douceur immonde, comme le souffle chaud d'un cadavre encore tiède. Elle ne promit pas la victoire, elle promit la fin de la souffrance. Je résistais des jours, peut-être des années dans ce cauchemar hors du temps. Chaque respiration de mes guerriers devenait un râle. Chaque regard me demandait pourquoi je n'agissais pas. Alors je cédais, pas pour moi, c'est ce que je me répète encore, mais pour eux, pour que la douleur cesse. Quand le pacte fut scellé, la peste cessa de tuer, mais elle ne quitta jamais nos corps. Nous étions devenus autre chose, l'Hadesgard, et les enfants d'un dieu que je ne voulais pas nommer. Et moi, je n'étais plus qu'un seigneur parmi d'autres, régnant depuis des hauteurs empoisonnées, exactement ce que j'avais juré de détruire. J'ai toujours haï les dieux. Ils vivent dans des hauteurs inaccessibles, déversant sur le monde leurs caprices comme une pluie acide. Ils réclament soumission et louange, mais ne donnent rien qui ne soit empoisonné. Et pourtant, me voici, non plus simple seigneur, non plus primarque, mais prince démon du dieu de la peste. Les scribes diraient que j'ai été élevé, moi je dis que j'ai été fixé, cloué dans une forme que je ne peux plus fuir. Je marche parmi mes armées et elles m'acclament. Elles ne voient plus l'homme que j'étais. Elles ne se souviennent pas que j'ai juré de ne plier devant personne. Elles ne comprennent pas que chaque ordre que je donne est suivi là-bas d'un sourire invisible. Celui de mon maître véritable. Alors j'ai réécrit l'histoire. Dans mes discours, je ne parle pas de soumission, mais de pacte. Je dis que j'ai choisi cette voie, que j'ai troqué un tyran contre un allié, que la peste n'est pas une malédiction mais une arme, que notre immortalité est une victoire. Et parfois je parviens à y croire. Mais la nuit, car même dans le jardin il y a une nuit, je rêve encore de Barbarus. De ce jour où j'ai chuté à quelques mètres de mon ennemi, étranglé par l'air qu'il contrôlait. Et dans ses rêves, je comprends, je n'ai jamais quitté cette forteresse. Elle a simplement changé de forme. L'éternité, les hommes l'imaginent comme un océan paisible,
après la tempête. Ici, elle est un marais, épais, stagnant, couvert d'une écume de mouches, dont le bourdonnement est plus ancien que les étoiles. Je règne, dit-on, sur une portion du jardin de Nurgle. Les mortels s'imaginent un royaume, des murs, des trônes, des frontières. En vérité, c'est un paysage mouvant, une respiration lente de terre et de chair qui enfle et se rétracte comme un poumon malade. Mes forteresses sont bâties d'os et de racines pourries. Mes bannières sont tissées de toiles où s'accrochent des larves. Mes soldats, ils ne meurent jamais vraiment. Ils pourrissent debout et combattent encore. Parfois, je me demande si je suis leur commandant ou leur gardien de prison. Car ici, tout revient. Les murs que la moisissure abat se relèvent, gonflés de nouvelles excroissances. Les ennemis que nous abattons reviennent, porteurs de nouvelles plaies. Rien ne s'efface, rien ne se termine. Et dans cette absence de fin, il n'y a pas de victoire. J'ai voulu croire que cet endroit était une forge, que les siècles y endurciraient ma volonté. Mais c'est un creuset qui dissout toute certitude. Même la haine s'use, comme une pierre dans un fleuve d'acide. Parfois, je repense à mes frères primarques. La plupart sont morts, ou pire encore. Nous avons été semés aux quatre vents par un père qui voulait bâtir un empire éternel. Et nous voilà, chacun enfermé dans nos propres chaînes. Les siennes étaient dorées, les miennes sont couvertes de rouille et de moisissure. Mais elles pèsent tout autant. Dans ce jardin, j'ai appris qu'on ne détruit jamais complètement ce que l'on est. On devient partie de lui. Tu m'écoutes. Peut-être crois-tu que ce que je t'ai raconté est l'histoire d'un héros trahi, ou celle d'un monstre qui cherche à se justifier. Peut-être crois-tu même qu'il existe une différence entre les deux. Écoute-moi bien. Il n'y a pas de héros, pas de monstre. Seulement des hommes qui font ce qu'ils peuvent avec ce qu'ils ont et qui finissent par ressembler à ce qu'ils ont combattu. Tu crois respirer librement. J'ai cru moi aussi. J'ai senti l'air des vallées emplir mes poumons. Et j'ai pensé, je suis sauvé. Mais la liberté, c'est un brouillard plus dense encore que celui de Barbarus. Tu ne sais jamais à quel moment il t'a enveloppé, ni quand il te coupera le souffle. Regarde autour de toi. Les maîtres sont toujours là, simplement vêtus d'autres armures, drapés d'autres bannières. Et toi, tu es toujours au pied de leur forteresse, espérant qu'un jour quelqu'un viendra les abattre pour toi. Peut-être que tu rêves de te lever, de prendre les armes, de marcher dans la brume. Je te souhaite de le faire, mais sache ceci, plus tu montes, plus l'air se raréfie, et plus tu deviens semblable à ce que tu voulais renverser.
Je ne suis pas là pour t'inspirer. Je ne suis pas là pour te sauver. Je suis là pour te dire que tout finit par pourrir. Tes victoires, tes serments, ton nom. Et quand ce jour viendra, quand tu sentiras la moisissure sous ta peau, tu comprendras enfin pourquoi j'ai cessé